Gagauziyada bu yıl geliştirilendi eni bir festival. Festival, angısı adalı evelki çiiz sandıına, gelin sandıına. Bu yıl festival siftä geçirilendi hem dä geçti o Kirsova küüyündä. Haberlerdä haberledik, ama isteeriz biraz taa derindän bir istoriya almaa hem dä göstermää, nesoy Kongaz küüyündä sandıklar vardı, ne girärdi bu gelin çiiz sandıına hem dä üklüünä. Çok sevindim büünkü gündä, ani katıldım bu gözäl yortuya. Çünkü bunsuz insanın yok yaşaması. Her zaman sän kendi köklerini saymasan, göklerdä dä yok naşey beklärsin. Biz çok sevineriz, ani katıldık büün bu festivalä. Biz buraya getirdik dört sunduk, dört sandık biz deeriz. En büük sandık bizim 1902-nci yılda, burada görmää var nicä, burada yazêr te 1902-nci yılda. Bu çok, 120 yıllık bu sandık. Bu sandık bizim babulardan kalma, Kati babudan. Ondan geçti bizim mamuya. Sandık durdu çok vakıt başka erdä, dışarıda, damlarda durdu. Ama bän onu hep korudum, köşedän köşeyä, evdä yaparkan hep savaştım, ani o sandık kalsın içerdä, ev yaparkan bir içerdä olsun bir muzey gibi, olsun bir anılmak bu sandık için. Sora bu sandıın içindä siz göreceniz, var çekmecä. İşte bu çekmecenin içindä burada dokumentlär, anamın, babuların, hem var burada çıkı, çıkının da içindä var babuların paraları, ilerki paralar. Halizdän eveldän. Halis eveldän sararlar paraları. Basma çıkıda. Taa varsa ileri son, açan oldu demir paralar, onnarı da hep koyarlar çıkıya. Hep babu onu saklardı. O da torbacık. O da torbacık gibi. O da lääzım olsun burada. Hem dä burada var onnarın boncukları. Te bilezikleri, te bän taşıyêrım babunun bileziini, boncuklarını, te sedefleri. Bunnar ilerdän çok, bunnar 100 yıllık uje bu boncukları, ani taşıyêrım, andırêrım onnarı. Bu sandıkta siz görersiniz çiizlik. Burada açan kız evlenärdi, hepsi büün onu söledi, çiiz hazırlanardı. Hem büük, hem paalı, kıza adamın, güvenin anası hem bobası. Çünkü o açan gider o evä, orada uje kendi mamusu kalêr geeri. O geeri kalmêêr, ama gider ona aftada bir kerä, beki ayda bir kerä dolaşmaa. Da uje kableder ikinci anayı, çocuun anasını. Ona srazu deeriz mamu, taa ilk gündän taa geldi. O için biz savaşêrız, ani sevgili olmaa deyni kayınnaya, ona hazırlêêrız çiizi, hem şükür ederiz Allaha, ani o yardım etti, ani o duudurdu bizä bir eş gibi, bir koca. O için kayınnara bir gözäl çiizlik bizim gagauzlarda, Kongazda geçer bir gözäl adet. Oraya koyêr hepsini. Ayakkabı da, çember, peşkir. Burada te göreceniz onun gözäl altınkı gölmää, hem dä bir plat, bir kara fistan, hem bir dä fıta. Bunu hepsini hazırlêêrlar kayınnaya, giydirerlär bütün bu çiizi, bunu getirerlär kayınnaya. Ama nicä var nicä zaten kayınna, kaynata da lääzım hazırlamaa. Bir gözäl paraliya. Adamnar, angısı gagauzlar kalpak taşıyarmışlar hem paraliya. Gagauzlar her zaman gezärmişlär kafaları, nicä karıların kapalı, nicä dä adamnarın. Açan bir sıraya gidärmişlär, her zaman paraliya koyarmışlar. Bu da kaynata hazırlêêrız, ona bir gölmek, bir kuşak, bir peşkir, bir gölmek hep kaynata hazırlardık. Dädu varsa, dädu da hep bölä hazırlardık. Kuşak koyulardı. İnsan çok zor, aar iş yapardı. Da aar iş yapmasın deyni, taa kolay olsun, şkembä olmasın, beli acımasın, sıkarlar kuşaklan. Dokunma. Bu te belli, te yapıydan dokunma kuşaklan. Hepsi sa birinin acımardı beli. Şindi hepsi beli acımış. Beli çıplak gezer, ancak acımasın. Bunu hepsini hazırlardılar düünä. Açan evleneriz buraya evä, evdä vardı, babu yaşardı. İleri insan taa çok yaşardı yıl. Şindi sayarsan yaşamak taa ii, ama insan yaşamêêr o kadar çok yıl, ne kadar ileri yaşarmışlar. Da varsa ihtärlar, ihtärı da hazırlardık. İhtär babuya, te ona biz bir şalinka hazırladık burada. Bir fıta, bir fistannık, hem dä bir peşkir, hem bir içkilik. Onu da hazırladık iç gölmää, altınkı gölmää, onu da babuya. İştä bu dokunmuş kilimlär, döşeklär, yorgannar. Burada hererdä bizim ananın elleri, onun sevgisi. Bunnarı yok nicä onnar. Ölä yaşımda oldu, ani erken gitti anam da, bobam da kaybettim. Da bana onnar taa pek bir meraklı hem dä paalı, paasız, bir paasız iş. Da bän evimi yaparkan da, eni ev yaparkan, düşündüm ölä kendi fikirimnän, ani bir odacık ta yapacam. Da bän yok nicä sıbıdayım, yok nicä bunnarı satayım, bu ananın yanında elleri var, neredä bizim ellerimiz. Çünkü açan mamu dokuyardı, bän 5 yaşındaydım, açan bobam rahmetli oldu. Mamuma zordu pek. Da evdä vardı bizdä stanok, vardı bizdä düzen. Hep yanında üüredärdi. Ha, kızım, sar masuru, ha, yardım et, kızım, ha, yap onu. Da biz bilä mamunun yanında hep bunnarı savaştık çalışmaa, yardım etmää. Ama açan onnar olmadılar, bana pek aar geldi. Büünkü gündä bän onnarı hepsini koruyêrım. Hem dä kim dä geler bizim kompleksimizdä, bän isteerim evdä yapmaa onnarı. Ama açan çekettim düün yapmaa bizim düün salonunda, çok insan çeketti bizä gelmää. Bän bakêrım modaya görä, hepsi bak, yok bu işlär uje. Kaybeldi, kaybeldi fistannar, kaybeldi bu bir türlü giinmäk. Sora bän gördüm düündä hepsi kızlar, hepsi drujkalar giinerlär bir türlü fistannan. Da bän dedim, nasıl, bakêrım, benzeer bizim düünnärä, bizim vakıdımıza. İleri deyärdilär emişlik. Açan gelin evlenärdi, kız evlenärdi, çotra olardı. Çocuun mamusu alardı hepsi kızkardaşına, kızın, çocuun hem dä kumalarına bir türlü plat. Da onnar hepsi diktirärdilär kendinä fistan. Da pazar günü açan biz çıkardık horuya, açan gidärdik biz meydana, bizim srazu belli olardı bütün küüdä, ani te bu ayledä düün olacek, hem bunnar yakın. Da biz dä, kızlar da hepsi kabarardılar, ani biz hem bir düündä olacez musaafirlär, hem paalı musaafirlär biz olacez. Hepsi bir türlü. Şindi çekettilär, açan biz oldu 10 yıldan zeedä yaptık restoranı, çekettilär gelmää aul içinä. Bakêrım, bu современный gelinnär hepsi bir türlü. Bizdä розовая свадьба, bizdä maavi свадьба, bizdä bölä свадьба. Bän baktım da kıskandım, neredän bu moda geldi? Amerikadan. Dedim, nasıl Amerikadan, bu bizim gagauzların adeti. Neçin, dedim, bän sizä göstererim portret, bizdä var portretlär taa ilerdän, ani hepsi bir türlü giimli, dedim. Bizim ilerki adet kaldı, ani bir türlü giinmää bu fistannar. Da bän çok çekettim, düşündüm, onnara göster bizä. Çıkardım anamın bir kilimini dışarı, koydum oraya, giyerdi gözäl. Şindi koyêrlar bu plakatları, ana, ya koyun bizä kilim. Anamın kilimini çıkardım. Da bir düün çeketti yapmaa orada fotosesiya. Çok sevdilär, ani bak ne gözäl olêr, koloritnıy olêr bizim bu fotolarımız. Sora bän çekettim çıkarmaa pala. Ha, oturdum te bu slemgenin üstünä, düştüm mamunun palasına. Ama yaamur yaamış, ama hava diişilmiş. Lääzım toplamaa, orada zaamet, orada çok iş var. Korumaa lääzım onnarı. Sora geldi fikirimä bu iş, ani deerim, bän içerimdä hepsi görämeyecek onnarı. Ama çıkarayım bän onu, görsün taa çok insan. Taa çok insan, göreyim, ani insan sevdi bunnarı. Da açtık muzeyi biz. 4 yıl te biz açtık muzeyimizi. Açtığım muzeyä bän hepsini oraya getirdim. Ama isteerim sölemää, bizim muzeyimizdä diil zaten benim işlerim büün. Bizim muzeyä çok insan getirer kendi işlerini. Var insan yıkılmış evi, var insan almış ev eski satın. Çok akıllı. Bän şükür ederim büünkü gündä, hem isteerim sölemää, bunnar beni görsünnär, işitsinnär. Herbirinizä deerim saa ol. Ani siz getirdiniz, korudunuz ilkin bu eski işleri, evel işleri, el işlerini getirdiniz gagauz sofrasına. Da bizdä var büün insannar, ani onnarı koruyêrlar, temizleerlär, onnara çok zaamet lääzım. Hem dä varsa taa sizdä, getirin, biz onnarı koruyacez. Zerä bunnar bizim bir gagauz zenginnii. Onnarı biz almayacez ardımızdan, bunnar kalsın. Bizä geler uje 46, 47 devlettän geldi insan. Binnän insan bizä geldi bu 4 yılın içindä. Da dedim, ne arêêrsın, nasıl? Hepsi mayıl, hepsi şaştı. Kim o gagauzlar? Nasıl bän var nicä annadayım? Bän söleyim, tatlı imeklän onnarı doyurêrız, tatlı şaraplan onnarı vereriz. Bunnarı görmedän onnar annamêêr. Onnar görer burada herbir insanın sevgisi, burada göz patlatmışlar, burada kırnaklık, burada iş, burada çok, çok çalışmışlar. Hem açan göstererim, ani yokmuş şalk, ama lampa varmış. Onnar şaşêr, lampaylan bunu yapmaa yok nicä. Da deerlär, Низкий поклон вам. Зос Палария вам. Bän nasıl laflar gözäl işideyim, yok nicä annadayım sizä, nasıl insan bizi благодарить eder, ani biz bunnarı korumuşuk. Anna Konstantinovna, o sandık ruba sandıydı, açıkladınız. Bir dä durêr gelin çeyizlik sandıı. Burada ne çıkardınız sizä, ne gösterersiniz? İleri, burada bizim parça halılar ilkin koyulardı. Açan çeyiz koyulardı, taa ilerdän koyarmışlar taliga. Sora olmuş maşinalar, уже maşina yok. Bän etiştirdim bu yıllar. Benim çeyizim gitti maşina üstündä. Maşina yüklü karılar, hem kırnak, işçi, çalışkan insannar pinerlär üstünä, dizerlär olsun gözäl, ilkin parça pala. Çünkü gelin çıktıynan evinä, onun lääzım olsun erdän erä gezmää parça pala. Erä koyarlar bu palayı. Burada siz görersiniz koraf arası. Burada var parça pala dokunmuş ipliklerdän. Ani koyarlar krıvadın uuruna, ani sıcak olsun. Burada var nitsurka, pek gözäl nitsurkalar. Pek onnar, olsa açıp ta görersiniz. Her türlü renktä onnar olêr, nitsurkalar. Bu bizim döşeemiz. Savaştık hepsindän birär getirmää. Bizdä var her türlü orada. Bu bizim döşeemiz. Döşeklär dä hepsi dolu yapaylan. Açan bakêrız, koyun bizi besleer, koyun bizä sıcak verer, koyun bizim gözelliimizi yapêr. Biz koyunun her erdä giidirer dä koyun bizi, dooru söleersiniz. Her erdä bu koyun gagauzlar lääzım korusunnar. Hem dä lääzım bizdä bu koyun fermaları dursun da hem devlet dä yardımcı olsun. Ama te bu işleri dä lääzım ilerletmää. Lääzım küüdä kim kaldı karılar, te bän şindi isteerim koymaa üç stanok, üç düzen. Da insan kim isteer, gelsinnär, çalışsınnar. Yapacez küçük palacık, satacez onnara, üüredecez gençleri, master-klass yapacez. Çok bir gözäl iş, bunu lääzım te var Haydar küüyündä, bu lääzım herbir küüdä olsun. Bu işlär lääzım ilerletsin. Var kızçaazlar oturêrlar burasına o kompyuterdä. Ama aslında te gözäl-gözäl basma diksinnär. Basma varkana, ya o erä diimärdi, basmaylan verärdim basmayı da basmacıklan sana yaklaşardı. Bu da düümä elementi, ölä mi? Bu da düümä. A te bunu isteerim sölemää, ani te bu te yastık. O te yastık, o bir. O te İçindä dä saman. İçindä dä saman. A yastık neçin? Hem ilktän yastık yokmuş, poduşka. Ama yaşasınnar, gelinnän güvää, poduşka taa küçük var küçük uşaklara. Ama yastık baaşlarmışlar gelinnän güvää, ani ikisi bilä bir poduşkada yatsınnar, bir yastıkta yatsınnar, ayırılmasınnar. 1 metralık iki kafa sıyêr, saldın, taa bir kafa sıyacek. O için yastık onnara herkerä verärmişlär, baaşış yastık. Biz onu büün getirdik göstermää bu gözäl. O çok 100 yıllık lääzım olsun bu yastık. Bu çok, o taa babulardan. Sora bunu уже anam yaptı. A bunnar babulardan yastık. Burada da genä. Burada düülmüş, te sölediniz. Düülmüş. Bu da büük iş, bu düülmäk, o da ellän düüyärlär, koyarlar. Vardı. Te buna bak, bu pek bir gözäl peşkir, istedik göstermää, ani bölä siirek peşkir var. Var peşkirlär dikili, örülmüş hem dikili. Ama bu düülmüş hem dikili. Seftä te bölä görersiniz siz, siirek göreceniz. Ani hem düülmüş, hem dikili. Çünkü var te örülmüş hem dikili. A burada siz görersiniz, ani 1961-ci yılda. Adı da Ştefanka. Bu bizim kaynananın. Onun babunun adıydı Ştefanka, a kaynanama kalmış bu. Kaynanam da verdi bana, öteyä dooru kaldı. Te insannar koyarmışlar hem yılını, hem adlarını. Var bizdä doroşkaların yanında insan yazêr yaklısının adını hem kendi adını.